Education Guide Center Egc Thoubal Moijing Sinduna Lairik Faba Maheiroi Singda mana Piduna Pukning Thougatpa Thouram ngasi Moijing Community Hall da PANGTHOKKHRE Lairik Faba Maheiroi Sing amadi lamdam asigi mingchat purakraba sanaroi sing Pukning Thougatpa Thouram aduda Saigi Retired Assistant Director Konsam Michael Singh Egc Thoubal Moijing President in Charge MD Aminuddin Retired Associate Professor Alhas Dr. Kherudin Saha UMPC Manipur President Alhas Muhayyuddin Amoko ki Founder President MB Abdul Salam amadi Egc Advisor MD Hasimuddin Mainamna mathang sitna athoiba mitunglen Thouram mapu amadi akanaba mitunglen sing oina sarukya ki ngasi ge Thouram aduda Islamic Education da Hendok Thoidoklaba Maheiroi CBSE Bosem amadi Kosema Lauba 2025 ki Class 10 amadi 12 ki exam da ma wangna fangduna pass tawrakraba Maheiroi Sing UGC na Lauba net exam da mai paktuna Assistant Professor oiba yaraba Sing amadi tongan bahiram da Hendok Thoidoklaba mai paklaba Sing da mana Piduna Pukning Thougatki athoiba mitunglen gi warol da Konsam Michael Sing na hai Tungi yubirin oirakadoriba Maheiroi Singbu mahaigi lambida pukning chingsinbagi damakta Egc na lauriba thaudang asi yamna thagatningai ni aikoigi tungi yubirin oirakadoriba Maheiroi Singbu awangbo mahaigi loksing fanghansi Maheiroi Singnasu pandam ama thamlaga madubu phangdriba fawba kanna hotnaba mathau tai loinana thaksi kasi thaugalon singkhangna thabak tawgadabani Mahai fana hairabasu thaugalon khangdrabadi arembani haiki Thouram apugi warol da MD Aminuddin hai education na malem asida tangdu leitaba amaga nungsi chanaba punna hingminahanduna chaukhatpa maikaida yangna chatpa ngamgane haiba wakhalonda Egc na tungi yumbirel oirakadoriba Maheiroi Singbu mahaigi lambida pukning chingsinbo oina asiguma Thouram asi lisang sitna pangthoktuna lakpani Maheiroi Singna lamdam asigi laibak asigi damakta laibak lepkadoribani Manipur thokliba Asina Maheiroi Singda mahai tambada chauna akaiba pidiba si lengak asina akhanaba miting thambiduna Maheiroi Singa thengnariba khudong chadaba sing asi athubada loishin biu haiba wafam thamki